Bismillah. Mustika adat alam Minangkabau. Pepatah mengatakan, gabak di hulu tando ka hujan, cewang di langik tando ka paneh. Sebaiknya kita arif dengan tanda-tanda zaman. Baiklah, kita bacakan cerita apa itu gabak di hulu tando ka hujan, cewang di langik tando ka paneh. Bumi bulek, alam baputa, siang jo malam lah baganti, bulan jo pakan lah batuka, tahun jo musim baedaran. Nan ketek baransua gadang, nan mudo manjalang tuo. Tuo kan kambali ka mulonyo, akienyo ka tanah juo, nan banamo alam akhirat. Mumbang jatuah, kalapo jatuah, nan salodang jatuah dahulu. Nan ketek mati, gadang ka mati, nan tuo pai dahulu. Iduik mati siliah baganti, sanang jo susah dilalui. Manuruik adat nan bapakai, baitu pun limbago nan batuang. Adat Minangkabau maingekkan kapado kito nan basamo, pulai nan batingkek naiak, maninggakan buweh jo bukunyo. Manusia batingkek turun, maninggakan barih jo balabeh. Mati harimau maninggakan malang, mati gajah maninggakan gadiang. Kato baumpamo bakiasan, alam takambang jadi guru. Kaidah adat di atas maingatkan kita urang Minangkabau, Sumatera Barat, dengan perginya tahun 93 dan datangnya tahun 1904 untuk talok sakalok barasiahan, bajalan salangkah madok suruik, dilayangkan pandang ka nan jauah, ditukiakan pandang ka nan ampek, ditukiakan pandang ka nan dakek, dieriangkan pandang ka nan rusuak dalam iduik sahari-hari, dalam bakorong jo bakampuang, dalam bakato banagari, terutama dalam kanduangan cupak adat di lingkuangan payuang bak sapatagak nan ditamui dalam kaidah adat, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggangkan, bawok manurun ka suaso. Tanamlah siriah di uriknyo, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso, tenggang sarato jo adatnyo. Terutamo kapado kito urang, maaf, terutamo kapado kito urang pamimpin, nan disabuik tali nan tigo sapilin, tungku nan tigo sajarangan di Minangkabau.